Dumelang thobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng zidwesha nezidweshakazi zikanonkwenkwezi. How are you this afternoon, my good people? Hlala nam ndihlale nawe ungashenqi ungandishiyi nangomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho. Yeah, bethunani, I'm back with yet another piece of wisdom. Guys, namhlanje ndiza kuni I'm not sure if this should be in Xhosa or in English, because I think this topic you know is culture, or what, like it covers all tribes, if I may put it that way. I want us to talk about us selling our homes. You understand? Our homes, where we are born and where we grew up and where rituals were performed. You get me? I want us to look at, I think a lot of people, a lot of our families make these decisions without thinking about the pros and cons, the disadvantages and advantages. The reason this topic is coming up is because I see a lot of people, my generation, they are inheriting their parents, estates. Parents have passed on. The last parent to, pass away. We then, sit as siblings. We make a decision. No, we can't afford to, maintain this house. This property will need maintenance. We can't afford. Who's going to sit here? Who's going to chill here? Engcobo okanye emqanduli okanye ecala okanye eqamdobowa yintoni lali yakho eGilton egade indonga, when other siblings are killing it in Cape Town or Johannesburg or Paris for that matter. So it's a matter of whose responsibility is it to stay behind, when everyone else, wants to be cosmopolitan and, just explore and experience the world. You understand? And basically chase civilization as if we're not civilized, back home. This is becoming a very, for me, when I look at it, people selling their homes ezinomthonyama. You understand? AmaZulu azothi umsamo wasekhaya. You understand? Udayisa kanjani umuzi nomsamo? Of course, I'm sure it's not what you can't, but I think a lot of us don't even think what, there are certain steps. We must look at certain things before siwuthengise siwudayise umuzi. It's for most people, the decision is based mainly on whether it makes sense financially, you understand, to keep this home, or whether we as siblings, we don't get along. So why, have a common home? You understand? I'm not gonna come visit you. It's not like I like you, so might as well you give me my 50% and you keep your precious home. You understand? We see this happening a lot, like a lot. Ayabangwa amakhaya, imibango mininzi kule mizi kula makhaya. Mininzi, like ufumanisa into yoba izigqibo ezithathiweyo zithathwe under umsindo, zithathwe abantu imimoya iphezulu. Uyayiva ke ngoku? Balibala into yoba zingaphi iibhokhwe eziwileyo kulaa mthonyama, zingaphi iinkomo eziwileyo zikhapha zibuyisa, izikhalo ezikhalileyo kulo mthonyama kubuyiswa kuguqulwa abantu abangamathambo. Ngoku thina xa sihamba sithengisa lo mzi sithi mabathini bona, sibashiya nabani? Ndilizizi mna uDlamini uMangxama uthaka uNcukathula noMkhonjo. Ndicinga into yoba phaa ekhaya ookhokho
baguqulwe ngutatomkhulu wam. Saze samguqula naye utamkhulu, sade saguqula notata wethu osizalayo. Ngoku abantwana bethu okhwezi nothamela sawungabikho, uyayiva ke ngoku, bazawukwenza okufanelekileyo, you understand, ukuguqula imimoya yethu. But ke ngoku bazasiguqula bathini, basishiye phaa bathengise umzi lo, bahambe omnye abheke eLondon, omnye abheke eNew Zealand, you know. Sishiyeka sithini thini, because kaloku benisiguqule nathi masizinze apha, nasizinzisa apha. Wazinza utatomkhulu wakho, namxhelela inkomo yakhala futhi, wazinza waqonda into yoba ndifikile ekhaya. Ngoku niyaphinda niyaflathela, niyaguquka, nimshiya apha. Animxeleli nomxeleli uba simkile ke ngoku, turu. Uyayiva? Ikhona nje into engekho right. Gayizini khaniyicingeni man, discuss it as siblings, you understand? You must know into yoba, I think a lot of people think ukukhapha nokubuyisa, ukuguqula is just, you know, the end of it. No, uguqule umoya, kufanele ngathi umvusile laa mntu ebefile. Uzoba sisinyanya ngoku. Ngoku uphinda uyasishiya esi sinyanya wena, uhambe uyophila ubomi bakho like your best life somewhere else. eMuizenberg, eDurbanville, eBeacon Bay, because it's fashionable to do so. Ushiya ixhanti lakokweni elamiselwayo, kwakhala ibhokhwe, kwaphalala igazi. Yayiva ke ngoku? Niyalishiya ngokwelaa xhanti. Nilishiya nithengisela amangwevu. Amazizi athengisela amangwevu nalikhaya nankumzi. Amangwevu azawuthenga lo mzi, awugqima amangwevu azalikhupha ixhanti lamazizi amise lamangwevu. Inoba ke ngoku amazizi la ebebambelele kweli xhanti ashiyeke esithini wona? Like, where are they supposed to go? What are they supposed to do? Are they supposed to share with the skomos? Bahlale ngentsulenye kwaSkhomo because bashiywe ngabantwana. Ithini nale nto? Mayingabi imfihlelo yobomu, guys, makhe siyicingiseni, masikuzikise ukucinga phambi koba sithengise ikhaya. Ufumanise into yokuba ngoku silithengisile ikhaya lethu. Umzekelo mna, ndileli gqirha ndililo nje. Ndingumntu ogula nangekhaya lakulomama. If umzali wam njengomntu kokwabo kunguye oshiyekileyo, basweleka abantakwabo, nguye nodade wabo omncinci onomzi wakhe, kuvaliwe kulomama wam, kodwa umthonyama uyaphila ngoba xa sifuna siyakwazi uyovula phaa. Ndikwazi ukwenzela iintsiko endizidingayo zakulomama ezibangwa ligazi lam, ngoba ikhaya lakulomama lisekhona. Ingaba imandi le nto yohamba sichalaza, sihambe siboleka inkundla, kuhambe kukhangelwa usiduko ofana ngenxa yento yoba ikhaya lathengiswa ngoomalume? Andazi. Nithini nini? Ndizama ukuthi, guys, imele uba ikhona indlela, phofu mandithi ikhona. Ngoba kaloku ngelinye ixesha imeko iyamekuza, ifuna into yoba sithuthe singabikho egetweni. Ikhona ke indlela yento yoba makwenziwe ngendlela efanelekileyo. Mabaziswe abantu abadala. Ikhona isiko lakhona, mhlawumbi salithetha ngenye imini. I-procedure ne-protocol yento yoba xa sifuduka kwenziwa ntoni. What must we do now when we are moving? I'm not saying we are not allowed to move at all. Sometimes situations will force us to have to move. Now, we must know what must be done.
xa kumuvwa xa kufudukwa. Let us not leave our parents in limbo. We understand, and worry about, our future and the future of our children, and you forget the past. You understand? The future of your children depends on the very ancestors you are leaving behind without notification. Uzawuthini ke ngoku xa kufuneka kuyongxolelwa umntwana wakho? Wena ke ngoku uphi? Awusenamzi, umzekelo. Laa mzi ubunebhongo lawo eBeacon Bay udliwe yibhanki, awunalo nekhaya ke ngoku. Unomntwana ogulayo kufuneka ayongxolelwa emaxhantini. Senguwe ke ngoku luhamba uncuchalaza. Uhamba uzonda abantu into yoba banomona ngamakhaya abo. Kodwa wena wawuthengisa umzi katata wakho ungakhange ucingisise kakuhle into yoba uzawadinga la manyange uwanyevulelayo ngenxa yento yoba unamandla oyokwazi uphila kwenye indawo. Ngoba kaloku wenze ngendlela, ufuduke ngendlela, uyokwazi uyomisa ixhanti. Kweminye imizi ufumanisa into yoba uthengisiwe umzi, eli xhanti akho apho uzawuphinde limiswe khona, uphelile. Pheyiye, pheyapheya ngantsomi, alisekho ikhaya lakwaBhuvula. Uyayiva le nto ndiyithethayo? Andiyazi ke guys. Ibiyiloo nto mani namhlanje andinayo enye into camagwini bethu nani. Please continue sharing, liking, and what? Kwenziwa ntoni enye? And please don't skip the ads, guys. As you know, they pay the bills. Otherwise, till the next one.